ka Jessica. Ipin. Ipin. Ay, yak na naman yan. Oy, wala ka na. Hoy! Tanggal si Bonbon! Labas Si eh. Bonbon! Walang ngipin. Ready? Ulit! Las ganas que yo tengo. Bulaga. Ay, dapat pala may barya tayo dito eh. Tú, nadie como tú no hay un sustituto. Ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene. Tanto te gusto, hoy Parang Jose yan, hindi gumagalaw eh. Panalo na si Jose. Number 9! Sarap ka mama! Nakalapit! Makanigaw ka nakalapit! Makabigyan! Tuto. Tuto. Ay, nalaman ko si Ipe! Ito, ano na to? Malupit na.